Escúchela. Escúchela primero. Escúchela primero. Iron. Iron. Es esta, ¿cierto? Esa, entonces coja la cosita amarilla, como le enseñé. Únala y le das clic. Eso, María Paz, muy bien, sí. Listo, escuche la segunda. Hand. ¿Cuál es hand? ¿Cuál parte del cuerpo es hand? Hand. Como la canción. Clap your hands, clap your hands. ¿Esta? Listo, muy bien. Entonces dele que salga el puntico amarillo al lado. Eso, el puntico amarillo, la jalas. ¿Cómo la jalas? Ahí. ¿Cómo la jalas? Eso, muy bien. Como una X. Eso, dale. Dale. Escucha, escucha. Head. Head. Eso, muy bien. Entonces que salga el puntico amarillo. Eso. Y coja y lo arrastras. Espérate que le hice mal. Dale ahí. Clic. Muy bien. Muy bien. Dale. Escucha la otra. ¿Esta? Sí. Shoulders. Shoulders. ¿Cuáles shoulders? ¿Cuáles son los shoulders? ¿Los qué? ¿Los qué? Los codos. Hombros. Hombros. Los hombros. Hombros. Listo, dale. Es acá. Sí, con esa, los hombros. Ahí le está señalando las flechas, que es lo que está. La parte del cuerpo. Dale. Dale clic. Eso, muy bien. Ahora. Escucha. Leg. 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 Solo le faltan dos partes del cuerpo. ¿Cuál será leg? Esta. Eso, muy bien, dale. La pierna. Clic. Muy bien. ¿Y cuál sigue? Dale, no importa. Escúchala. Ear. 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 ¿Las qué? Las orejas. Ear. Ear. No, espérate. Ya. Muy bien. Listo, María Paz. Chao.